Acte 4 et dernier. La scène est dans une demi-obscurité entre Kéréa et Scipion. Kéréa va à droite, puis à gauche et revient vers Scipion. Scipion, que me veux-tu? Kéréa, le temps presse. Nous devons être fermes sur ce que nous allons faire. Scipion, qui te dit que je ne suis pas ferme? Kéréa, tu n'es pas venu à notre réunion d'hier. Scipion, c'est vrai, Kéréa. Kéréa, Scipion, je suis plus âgé que toi et je n'ai pas coutume de demander du secours. Mais il est vrai que j'ai besoin de toi. Ce meurtre demande des répondants qui soient respectables. Au milieu de ces vanités blessées, de ces ignobles peurs, il n'y a que toi et moi dont les raisons soient pures. Je sais que si tu nous abandonnes, tu ne trahiras rien. Mais cela est indifférent. Ce que je désire, c'est que tu restes avec nous. Scipion, je te comprends, mais je te jure que je ne le puis pas. Kéréa, es-tu donc avec lui? Scipion, non. Mais je ne puis être contre lui. Si je le tuais, mon cœur, du moins, serait avec lui. Kéréa, il a pourtant tué ton père. Scipion, oui, c'est là que tout commence, mais c'est là aussi que tout finit. Kéréa, il nie ce que tu avoues, il bafoue ce que tu vénères. Scipion, c'est vrai, Kéréa. Mais quelque chose en moi lui ressemble pourtant. La même flamme nous brûle le cœur. Kéréa, il est des heures où il faut choisir. Moi, j'ai fait taire en moi ce qui pouvait lui ressembler. Scipion, je ne puis pas choisir, puisqu'en plus de ce que je souffre aussi de ce qu'il souffre. Mon malheur est de tout comprendre. Kéréa, alors tu choisis de lui donner raison. Scipion, je t'en prie, Kéréa, personne, plus personne pour moi n'aura jamais raison. Il se regarde. Kéréa s'avançant vers Scipion. Sais-tu que je le hais plus encore pour ce qu'il a fait de toi? Scipion, oui. Il m'a appris à tout exiger. Kéréa, non, Scipion. Il t'a désespéré. Et désespérer un jeune cœur est un crime qui passe tous ceux qu'il a commis jusqu'ici. Je te jure que cela suffirait pour que je le tue avec emportement. Il se dirige vers la sortie entre Hélicon. Je te cherchais, Kéréa. Caligula organise ici une petite réunion amicale. Il faut que tu l'attendes. Il se tourne vers Scipion. Mais on n'a pas besoin de toi, mon pigeon, tu peux partir. Scipion, au moment de sortir, se tourne vers Kéréa. Kéréa. Oui, Scipion. Scipion. Essaie de comprendre. Kéréa. Non, Scipion. Scipion et Hélicon sortent. Bruit d'armes en coulisses. 2 gardes paraissent à droite, conduisant le vieux patricien et le premier patricien. Ils donnent quelques marques de frayeur. Premier patricien au garde. Mais enfin, que nous veut-on à cette heure de la nuit? Le garde, assieds-toi là. Il désigne les sièges à droite. Premier patricien, s'il s'agit de nous faire mourir, comme les autres, il n'y a pas besoin de tant d'histoire. Le garde, assieds-toi là, vieux mulet. Le vieux patricien, mais asseyons-nous, cet homme ne sait rien, c'est visible. Le garde, oui, ma jolie, c'est visible. Premier patricien, il fallait agir vite, je le savais, maintenant c'est la torture qui nous attend. Le garde revient avec Kéréa, puis sort. Kéréa, de quoi s'agit-il? Premier patricien et le vieux patricien ensemble, la conjuration est découverte. Kéréa ensuite, le vieux patricien tremblant, c'est la torture. Kéréa, je me souviens que Caligula a donné 81 000 sesterces à un esclave voleur que la torture n'avait pas fait avouer. Premier patricien, ben nous voilà bien avancés. Kéréa, non, mais enfin c'est une preuve qu'il aime le courage et vous devriez en tenir compte. Au vieux patricien, cela ne te ferait rien de ne pas claquer des dents ainsi, j'ai horreur de ce bruit. Le vieux patricien, c'est que, premier patricien, c'est l'histoire, c'est notre vie que nous jouons. Kéréa, connaissez-vous le mot favori de Caligula? Le vieux patricien, eh oui, il le dit au bourreau, tue-le lentement pour qu'il se sente mourir. Kéréa, non, c'est mieux. Après une exécution, il bâille et dit avec sérieux, ce que j'admire le plus, c'est mon insensibilité. Premier patricien, vous entendez? Bruit d'armes. Kéréa, ce mot-là révèle un faible. Le vieux patricien, cela ne te ferait rien de ne pas faire de philosophie, j'en ai horreur. Entre dans le fond un esclave qui apporte des armes et les range sur un siège. Kéréa qui ne l'a pas vu. Reconnaissons au moins que cet homme exerce une indéniable influence. Il force à penser, il force tout le monde à penser. L'insécurité, voilà ce qui fait penser. Et c'est pourquoi tant de haine le poursuivent. Le vieux patricien tremblant regarde. Kéréa apercevant les armes. Tu avais peut-être raison. Premier patricien, il fallait faire vite, nous avons trop attendu. Kéréa, oui.
C'est une leçon qui vient un peu tard. Le vieux patricien, mais c'est insensé, je ne veux pas mourir. Il se lève et veut s'échapper. Des gardes surgissent et le rassoient de force après l'avoir giflé. Le premier patricien s'écrase sur son siège. Kéréa dit quelques mots qu'on n'entend pas. Soudain, une étrange musique aigre, sautillante, de sistres et de cymbales éclate au fond. Les patriciens font silence et regardent. Caligula, en robe courte de danseuse, des fleurs sur la tête, paraît en ombre chinoise derrière le rideau du fond, mime quelques gestes ridicules de danse et s'éclipse. Aussitôt après, un garde dit d'une voix solennelle « Le spectacle est terminé !» Pendant ce temps, Caesonia est entrée silencieusement derrière les patriciens. Elle parle d'une voix neutre qui les fait cependant sursauter. « Caligula m'a chargé de vous dire qu'il vous faisait appeler jusqu'ici pour les affaires de l'État, mais qu'aujourd'hui il vous avait invité à communier avec lui dans une émotion artistique. Il a ajouté d'ailleurs que celui qui n'aurait pas communié aurait la tête tranchée. » Ils se taisent. Caesonia, je m'excuse d'insister, mais je dois vous demander si vous avez trouvé que cette danse était belle. Premier patricien, elle était belle, Caesonia. Le vieux patricien débordant de gratitude. Oh oui, Caesonia. Caesonia, et toi, Kéréa? Kéréa, c'était du grand art. Caesonia, bien parfait, je vais donc pouvoir en informer Caligula. Elle sort. Kéréa, et maintenant il faut faire vite. Restez là tous les deux, nous serons ce soir une centaine. Il sort. Le vieux patricien, restez là, je voudrais bien partir, moi. Ça sent le mort, ici. Premier patricien, ou le mensonge. J'ai dit que cette danse était belle. Le vieux patricien, bon, elle l'était dans un sens, elle l'était. Entre en coup de vent plusieurs patriciens et chevaliers. Qu'y a-t-il, le savez-vous, l'empereur nous fait appeler. Le vieux patricien, vous c'est peut-être pour la danse. Quelle danse? Eh bien, enfin oui, l'émotion artistique. On m'a dit que Caligula était très malade. Il l'est. Qu'a-t-il donc par tous les dieux? Va-t-il mourir? Premier patricien, je ne crois pas. Sa maladie n'est mortelle que pour les autres. Le vieux patricien, si nous osons dire. Deuxième patricien, je te comprends. Mais n'a-t-il pas quelques maladies moins graves et plus avantageuses pour nous? Premier patricien, non. Cette maladie-là ne souffre pas la concurrence. Vous permettez? Je dois voir Kéréa. Il sort. Entre Caesonia, petit silence. Caesonia, d'un air indifférent. Caligula souffre de l'estomac, il a vomi du sang. Les patriciens courent autour d'elle. Deuxième patricien, ô Dieu Tout-Puissant, je fais vœu, s'il se rétablit, de verser 200 000 sesterces au trésor de l'État. Troisième patricien, Jupiter prend ma vie en échange de la sienne. Caligula est entré depuis un moment. Il écoute. Caligula s'avançant vers le deuxième patricien. J'accepte ton offrande, Lucius, je te remercie. Mon trésorier se présentera demain chez toi. Il va vers le troisième patricien et l'embrasse. Tu ne peux savoir comme je suis ému. Tu m'aimes donc. Troisième patricien, ah César, il n'est rien que pour toi je ne donnerai sur l'heure. Caligula l'embrassant encore. Oh, ceci est trop, Cassius. Et je n'ai pas mérité tant d'amour. Non, non, te dis, j'en suis indigne. Il appelle deux gardes. Emmenez-le. Cassius, va, mais... Et souviens-toi que Caligula t'a donné son cœur. Troisième patricien, mais où m'emmène-t-il? Caligula, bien à la mort, voyons. Tu as donné ta vie pour la mienne. Moi, je me sens mieux maintenant. Je n'ai même plus cet affreux goût de sang dans la bouche. Tu m'as guéri. Es-tu heureux, Cassius, de pouvoir donner ta vie pour un autre quand cet autre s'appelle Caligula? Et me voilà prêt de nouveau pour toutes les fêtes. On entraîne Cassius qui résiste et crie. Mais je ne veux pas, mais c'est une plaisanterie. Caligula entre les hurlements. Bientôt les routes sur la mer seront couvertes de mimosas. Les femmes auront des robes d'étoffe légère, un grand ciel frais et battant. Cassius, les sourires de la vie. Cassius est prêt à sortir et Caligula se retournant. La vie, mon ami. Si tu l'avais assez aimé, tu ne l'aurais pas joué avec tant d'imprudence. On entraîne Cassius, Caligula. Et quand on a perdu, il faut toujours payer. Viens, Caesonia. Il se tourne vers les autres. À propos, il m'est venu une belle pensée que je veux partager avec vous. Mon règne jusqu'ici a été trop heureux. Ni peste universelle, ni religion cruelle, pas même un coup d'État. Bref, enfin, rien qui puisse vous faire passer à la postérité. Eh bien, c'est un peu pour cela, voyez-vous, que j'essaie de compenser la prudence du destin. Je veux dire, enfin, je ne sais pas si vous m'avez compris. Enfin, c'est moi qui remplace la peste. Mais taisez-vous, voici Kéréa, c'est à toi, Caesonia. Il sort. Entre Kéréa et le premier patricien. Caesonia va vivement au-devant de Kéréa. Caligula est mort. Elle se détourne comme si elle pleurait et fixe les autres qui se taisent. Tout le monde a l'air consterné, mais pour des raisons différentes.
Premier patricien, tu es sûr de ce malheur? Enfin, ça n'est pas possible, il a dansé tout à l'heure. Késonia, justement, cet effort l'a achevé. Kéréa va rapidement de l'un à l'autre et se retourne vers Késonia. Tout le monde garde le silence. Késonia, tu ne dis rien, Kéréa? Kéréa, c'est un grand malheur, Késonia. Caligula entre brutalement et va vers Kéréa. Bien joué, Kéréa. Il regarde les autres. Eh bien, c'est raté. Ah ben, n'oublie pas ce que je t'ai dit, il sort. Le vieux patricien soutenu par un espoir infatigable. Mais serait-il malade, Késonia? Késonia le regarda. Non, ma jolie. Mais ce que tu ignores, c'est que cet homme dort 2 heures toutes les nuits et le reste du temps incapable de reposer erre dans les galeries de son palais. Ce que tu ignores, ce que tu ne t'es jamais demandé, c'est à quoi pense cet être pendant les heures mortelles qui vont du milieu de la nuit au retour du soleil. Malade? Non, il ne l'est pas. À moins que tu inventes un nom et des médicaments pour les ulcères dont son âme est couverte. Kéréa, qu'on dirait touché. Tu as raison, Késonia, nous n'ignorons pas que Caius, Késonia, non, vous ne l'ignorez pas. Mais comme tous ceux qui n'ont point d'âme, vous ne pouvez supporter ceux qui en ont trop. Trop d'âme, voilà qui est gênant, n'est-ce pas? Alors, on appelle cela maladie. Les cuistres sont justifiés et contents. Est-ce que tu as jamais su aimer, Kéréa? Bon, nous sommes maintenant trop vieux pour apprendre à le faire, Késonia. Et d'ailleurs, il n'est pas sûr que Caligula nous en laissera le temps. Késonia, il est vrai. Et j'allais oublier les recommandations de Caligula. Elle s'assied. Vous savez qu'aujourd'hui est un jour consacré à l'art. Le vieux patricien, d'après le calendrier, Késonia, non, d'après Caligula. Il a convoqué quelques poètes. Il leur proposera une composition improvisée sur un sujet donné. Et il désire que ceux d'entre vous qui sont poètes y concourent expressément. Il a désigné en particulier le jeune Scipion et Métellus. Métellus, mais nous ne sommes pas prêts. Késonia, naturellement, il y aura des récompenses, il y aura aussi des punitions. Petit recul des autres. Je puis vous dire en confidence qu'elles ne sont pas très graves. Entre Caligula, il est plus sombre que jamais. Tout est prêt? Késonia, tout. Faites entrer les poètes. Entre 2 par 2, une douzaine de poètes qui descendent à droite au pas à danser. Caligula et les autres, Késonia, Métellus et Scipion, tous deux se joignent aux poètes. Caligula s'assied dans le fond, à gauche, avec Késonia et le reste des patriciens. Caligula, sujet la mort, délai 1 minute. Les poètes écrivent précipitamment sur leurs tablettes. Le vieux patricien, qui fera le jury? Caligula, moi, cela n'est pas suffisant. Le vieux patricien, oh, tout à fait suffisant. Kéréa, est-ce que tu participeras au concours, Caius? Caligula, c'est inutile, il y a longtemps que j'ai fait ma composition sur ce sujet. Le vieux patricien, où peut-on se la procurer? Caligula, à ma façon, je la récite tous les jours. Késonia le regarde angoissé. Caligula, qu'est-ce que j'ai dans la figure qui te déplaît? Késonia, je te demande pardon. Caligula, je t'en prie, pas d'humilité. Surtout pas d'humilité. Toi, tu es déjà difficile à supporter, mais ton humilité... À Kéréa, je continue. C'est l'unique composition que j'ai faite. Mais aussi, elle donne la preuve que je suis le seul artiste que Rome ait connu. Le seul, tu entends, qui met en accord sa pensée et ses actes. Kéréa, c'est seulement une question de pouvoir. Caligula, en effet. Les autres créent par défaut de pouvoir. Moi, je n'ai pas besoin d'une œuvre, je vis. Au poète. Alors, vous y êtes? Métellus, nous y sommes, je crois. Caligula, bon. Écoutez-moi bien. Vous allez quitter vos rangs. Je sifflerai. Le premier commencera sa lecture. À mon coup de sifflet, il doit s'arrêter. Et le second commencer. Et ainsi de suite. Le vainqueur, naturellement, sera celui dont la composition n'aura pas été interrompue par le sifflet. Préparez-vous. À Kéréa, il faut de l'organisation en tout, même en art. Sifflet. Premier poète. Mort, quand par-delà les rives noires, sifflet. Le poète descend à gauche. Deuxième poète. Les 3 parcs en leur entre, sifflet. Troisième poète. Je t'appelle, ô mort, sifflet rageur. Le 4e poète s'avance et prend une pause déclamatoire. Le sifflet retentit avant qu'il ait parlé. 5e poète. Lorsque j'étais petit enfant, Caligula. Non, mais quel rapport l'enfance d'un imbécile peut-elle avoir avec le sujet? Veux-tu me dire où est le rapport? 5e poète. Mais Caius, je n'ai pas fini. Sifflet strident. 6e poète, il avance, s'éclaircissant la voix. Inexorable, elle chemine, sifflet. 7e poète, absconse et diffuse oraison, sifflet entrecoupé.
Scipion s'avance sans tablette. Caligula, tu n'as pas de tablette? Scipion, je n'en ai pas besoin. Caligula, voyons. Scipion, près de Caligula et sans le regarder. Chasse au bonheur qui fait les êtres purs, ciel où le soleil ruisselle, fêtes uniques et sauvages, mon délire sans espoir. Caligula, arrête, veux-tu? Les autres n'ont pas besoin de concourir. À Scipion, tu es bien jeune pour connaître les vraies leçons de la mort. Scipion, j'étais bien jeune pour perdre mon père. Caligula se détournant brusquement. Allons, vous autres, formez vos rangs. Un faux poète est une punition trop dure pour mon goût. Je méditais jusqu'ici de vous garder comme allié et j'imaginais parfois que vous formeriez le dernier carré de mes défenseurs. Mais cela est vain et je vais vous rejeter parmi mes ennemis. Les poètes sont contre moi. Je puis dire que c'est la fin. Sortez en bon ordre. Vous allez défiler devant moi en léchant vos tablettes pour y effacer les traces de vos infamies. Attention, en avant! Coup de sifflet rythmé, les poètes marchant au pas sortent par la droite en léchant leurs immortelles tablettes. Caligula et sortez tous. À la porte, Chéréa retient le premier patricien. Le moment est venu. Le jeune Scipion qui a entendu hésite sur le pas de la porte et va vers Caligula. Caligula, ne peux-tu me laisser en paix comme le fait maintenant ton père? Scipion, allons, Caius, tout cela est inutile. Je sais déjà ce que tu as choisi. Caligula, laisse-moi. Scipion, je vais te laisser, en effet, car je crois que je t'ai compris. Ni pour toi, ni pour moi qui te ressemble tant, il n'y a plus d'issue. Je vais partir très loin chercher les raisons de tout cela. Adieu, cher Caius. Quand tout sera fini, n'oublie pas que je t'ai aimé. Il sort, Caligula le regarde, il a un geste, mais il se secoue brutalement et revient sur Caesonia. Caesonia, qu'a-t-il dit? Caligula, cela dépasse ton entendement. Caesonia, quoi penses-tu? Caligula, celui-ci. Et puis, à toi aussi, mais c'est la même chose. Caesonia, qu'y a-t-il? Caligula, Scipion est parti, j'en ai fini avec l'amitié, mais toi, je me demande pourquoi tu es encore là. Caesonia, parce que je te plais? Caligula, non. Si je te faisais tuer, je crois que je comprendrais. Caesonia, ce serait une solution, fais-le donc. Mais ne peux-tu au moins pour une minute te laisser aller à vivre librement? Caligula, cela fait déjà quelques années que je m'exerce à vivre librement. Caesonia, ce n'est pas ainsi que l'entends. Comprends-moi bien, cela peut être si bon de vivre et d'aimer dans la pureté de son cœur. Caligula, chacun gagne sa pureté comme il peut. Moi, c'est en poursuivant l'essentiel. Tout cela n'empêche pas d'ailleurs que je pourrais te faire tuer. Ce serait le couronnement de ma carrière. Il se lève et fait tourner le miroir sur lui-même. Il marche en rond, en laissant pendre ses bras presque sans geste comme une bête. C'est drôle. Quand je ne tue pas, je me sens seul. Les vivants ne suffisent pas à peupler l'univers et à chasser l'ennui. Quand vous êtes tous là, vous me faites sentir un vide sans mesure où je ne peux regarder. Je ne suis bien que parmi mes morts. Eux sont vrais, ils sont comme moi, ils m'attendent et me pressent. Et j'ai de longs dialogues avec tel ou tel qui cria vers moi pour être gracié et à qui je fis couper la langue. Caesonia, viens, étends-toi près de moi. Mets ta tête sur mes genoux. Caligula obéit. Tu es bien? Tout se tait. Caligula, tout se tait? Tu exagères. N'entends-tu pas ces cliquetis de fer? On les entend. Ne perçois-tu pas ces 1000 petites rumeurs qui révèlent la haine aux aguets? On les entend. Caesonia, mais personne n'oserait. Caligula, si, la bêtise. Caesonia, elle ne tue pas, elle rend sage. Caligula, elle est meurtrière. Caesonia, elle est meurtrière lorsqu'elle se juge offensée. Oh, ce ne sont pas ceux dont j'ai tué le fils ou le père qui m'assassineront. Ceux-là ont compris. Ils sont avec moi, ils ont le même goût dans la bouche. Mais les autres, ceux que j'ai moqués, ridiculisés, je suis sans défense contre leur vanité. Caesonia, nous te défendrons. Nous sommes encore nombreux à t'aimer. Caligula, vous êtes de moins en moins nombreux. J'ai fait ce qu'il fallait pour cela. Et puis soyons justes. Je n'ai pas seulement la bêtise contre moi. J'ai aussi la loyauté et le courage de ceux qui veulent être heureux. Caesonia, non. Ils ne te tueront pas. Ou alors quelque chose venu du ciel les consumerait avant qu'ils t'aient touché. Caligula, du ciel? Il n'y a pas de ciel, pauvre femme. Insatiée.
Mais pourquoi tant d'amour, tout d'un coup? Ce n'est pas dans nos conventions. Késonia qui s'est levée et marche. Ce n'est donc pas assez de te voir tuer les autres, qu'il faille encore savoir que tu seras tué. Ce n'est pas assez de te recevoir cruel et déchiré, de sentir ton odeur de meurtre quand tu te places sur mon ventre. Tous les jours, je vois mourir un peu plus en toi ce qui a figure d'homme. Elle se tourne vers lui. Je suis vieille et près d'être laide, je le sais. Mais le souci que j'ai de toi m'a fait maintenant une telle âme qu'il n'importe plus que tu ne m'aimes pas. Je voudrais seulement te voir guérir, toi qui es encore un enfant, toute une vie devant toi. Et que demandes-tu donc qui soit plus grand que toute une vie? Caligula se lève. Voici déjà bien longtemps que tu es là. Késonia, c'est vrai, mais tu vas me garder, n'est-ce pas? Caligula, je ne sais pas. Je sais seulement pourquoi tu es là. Pour toutes ces nuits où le plaisir était aigu et sans joie, et pour tout ce que tu connais de moi. Il la prend dans ses bras et de la main lui renverse un peu la tête. J'ai 29 ans, n'est-ce pas? Et c'est peu. Mais à cette heure où ma vie m'apparaît cependant si longue, si chargée de dépouilles, si accomplie enfin, tu restes le dernier témoin. Et je ne peux me défendre d'une sorte de tendresse honteuse pour la vieille femme que tu vas être. Késonia, dis-moi que tu veux me garder. Caligula, je ne sais pas. J'ai conscience seulement, et c'est le plus terrible, que cette tendresse honteuse est le seul sentiment pur que ma vie m'ait jusqu'ici donné. Késonia se retire de ses bras, Caligula la suit. Elle colle son dos contre lui, il l'enlace. Caligula, ne vaudrait-il pas mieux que le dernier témoin disparaisse? Késonia, cela n'a pas d'importance. Je suis heureuse de ce que tu m'as dit, mais pourquoi ne puis-je pas partager ce bonheur avec toi? Caligula, qui te dit que je ne suis pas heureux? Késonia, le bonheur est généreux, il ne vit pas de destruction. Caligula, alors c'est qu'il est deux sortes de bonheur. Et j'ai choisi celui des meurtriers, car je suis heureux. Il y a eu un temps où je croyais avoir atteint l'extrémité de la douleur. Eh bien non, on peut encore aller plus loin. Au bout de cette contrée, c'est un bonheur stérile et magnifique. Regarde-moi. Je ris, Késonia, quand je pense que pendant des années, Rome tout entière a évité de prononcer le nom de Drusilla. Car Rome s'est trompée pendant des années. L'amour ne m'est pas suffisant, c'est cela que j'ai compris alors. C'est cela que je comprends aujourd'hui encore en te regardant. Car aimer un être, c'est accepter de vieillir. Avec lui, je ne suis pas capable de cet amour. Drusilla vieille, c'était bien pis que Drusilla morte. On croit qu'un homme souffre parce que l'être qu'il aimait meurt en un jour. Mais sa vraie souffrance est moins futile. C'est de s'apercevoir que le chagrin non plus ne dure pas. Même la douleur est privée de sens. Tu vois, je n'avais pas d'excuse, pas même l'ombre d'un amour, ni l'amertume de la mélancolie. Je suis sans alibi. Mais aujourd'hui, me voilà encore plus libre qu'il y a des années, libéré que je suis du souvenir et de l'illusion. Je sais que rien ne dure. Savoir cela, nous sommes deux ou trois dans l'histoire à en avoir fait vraiment l'expérience, accompli ce bonheur dément. Késonia, tu as suivi jusqu'au bout une bien curieuse tragédie. Il est temps que pour toi le rideau se baisse. Il passe à nouveau derrière elle et passe son avant-bras autour du cou de Késonia. Késonia, mais est-ce donc du bonheur, cette liberté épouvantable? Caligula écrasant peu à peu de son bras la gorge de Késonia. Sois-en sûr, Késonia, sans elle, j'eusse été un homme satisfait. Grâce à elle, j'ai conquis la divine clairvoyance du solitaire. Je vis, je tue, j'exerce le pouvoir délirant du destructeur, auprès de quoi celui du créateur paraît une singerie. C'est cela être heureux, c'est cela le bonheur, cette insupportable délivrance, cet universel mépris, le sang, la haine autour de moi, cet isolement non pareil de l'homme qui tient toute sa vie sous son regard, la joie démesurée de l'assassin impuni, cette logique implacable qui broie des vies humaines, qui te broie, Késonia, pour parfaire enfin la solitude éternelle que je désire. Késonia se débattant faiblement, Caius. Caligula, non, non, pas de tendresse. Il faut en finir, car le temps presse, chère Késonia. Késonia râle, Caligula la traîne sur le lit où il la laisse tomber et la regarde d'un air égaré. Et toi aussi, tu étais coupable. Mais tuer n'est pas la solution. Il tourne sur lui-même, hagard, va vers le miroir. Caligula, toi aussi,
Toi aussi, tu es coupable, alors, n'est-ce pas? Un peu plus, un peu moins. Mais qui oserait me condamner dans ce monde sans juge où personne n'est innocent? Se pressant contre le miroir. Tu le vois bien? Hélicon n'est pas venu. Je n'aurai pas la lune. Mais qu'il est amer d'avoir raison et de devoir aller jusqu'à la consommation. Des bruits d'armes. C'est l'innocence qui prépare son triomphe. Que ne suis-je à leur place? J'ai peur. Quel dégoût, après avoir méprisé les autres, de se sentir la même lâcheté dans l'âme. Mais cela ne fait rien. La peur non plus ne dure pas. Je vais retrouver ce grand vide où le cœur s'apaise. Il revient vers le miroir. Tout a l'air si compliqué. Tout est si simple, pourtant. Si j'avais eu la lune, si l'amour suffisait, tout serait changé. Mais où étancher cette soif? Quel cœur, quel Dieu aurait pour moi la profondeur d'un lac? Rien dans ce monde ni dans l'autre qui soit à ma mesure. Je sais pourtant, et tu le sais aussi, il tend les mains vers le miroir, qu'il suffisait que l'impossible soit. L'impossible, je l'ai cherché aux limites du monde, aux confins de moi-même. J'ai tendu mes mains, je tends mes mains, et c'est toi que je rencontre, toujours toi en face de moi. Et je suis pour toi plein de haine. Je n'ai pas pris la voie qu'il fallait. Je n'aboutis à rien, ma liberté n'est pas la bonne. Rien, rien encore. Oh, cette nuit est lourde. Hélicon n'est pas venu, nous serons coupables à jamais. Cette nuit est lourde comme la douleur humaine. Des bruits d'armes, des chuchotements s'entendent en coulisses. Il se relève, prend un siège et approche du miroir en soufflant. Il s'observe, simule un bond en avant et devant le mouvement symétrique de son double dans la glace, lance son siège à toute volée en hurlant « À l'histoire, Caligula, à l'histoire !» Le miroir se brise et dans le même moment, par toutes les issues entre les conjurés en armes, Caligula leur fait face avec un rire fou. Le vieux patricien le frappe dans le dos, Chéréa en pleine figure. Le rire de Caligula se transforme en hoquet, tous frappent. Dans un dernier hoquet, Caligula, riant et râlant, hurle « Je suis encore vivant ».